Isor laga morom te thaka bhai bhoni khan, ami khan Sacrament of Marriage laga kotha olop jani loi ase. Aji moi interfaith marriage laga kotha olop janai dibole mon ase. Interfaith marriage mane mota aru maiki alag alag faith te, dhorom te thaka khan shadi kora laga kotha ase. Ami khan Catholic khan laga bhabana te, hisab te koile interfaith marriage duita type to hoi thake. Ekta koi mixed marriage, aru dusra to disparity of cults marriage. Mixed marriage to ki ase, olop explain koribo. Mixed marriage ase, ekta party to Catholic thake, aru dusra party to Christian hoi, baptize hoise, hoile bi Catholic nai, dusra denomination te thaka to, mota hoile bi, maiki hoile bi, ekta party Catholic aru ekta non-Catholic Christian hoi kena tai khan shadi korile etu mixed marriage to koi thake. Aru dusra ase disparity of cults marriage. Disparity of cults marriage is ketia ekta party to Catholic ase aru dusra party to non-Christian ase, non-baptized person ase, baptism na lua khan. Ekta baptism na lua manu aru ekta Catholic manu, tai khan shadi korile etu disparity of cult marriage koi. Ete duita ase interfaith marriage, Catholic khan nimite interfaith marriage to. Dusra khan laga to alag bi hobo. Hoile Catholic khan nimite interfaith marriage, ete duita ase, mixed marriage, etu between a Catholic and a non-Catholic Christian. Disparity of cults between a Catholic and a non-Christian. Etu khan marriage to hoi church te allow kore. Ami koa nisina bishop laga permission loi kena duita case te bi shadi kuribole paribo. Ekta party to Catholic hoile to marriage to Catholic marriage hobo lage. Catholic laga niyam hisab te shadi kuribo lage. Catholic laga hukum te asal marriage laga rite to ki ase? The form of marriage ki thaki ase? The form of marriage to ami age te explain kora nisina to exchange of consent first thakibo lage. Mota aru maiki tai khan nijor nijor tai khan laga consent shadi kuribole ready ase, willing ase koi kena dusra logote koa laga ase. To exchanging the consents. Etu to Catholic laga marriage te essential ase. Second to, the Catholic marriage hoile to marriage shadi kora time te, etu consent exchange kora time te ekta official witness to thakibo lage. To official witness to church laga representative ase. Kon para official witness hobo pare? Oi, bishop para pura diocese te tai to official witness hobo pare. Vicar general, ta ekta diocese laga vicar general, to bishop laga next ase. Tai bi to pura diocese te official witness to hobo pare. Aru next to parish priest ase. Parish priest to official witness to koribo pare, tai laga parishioners khan nimite. Dusra parish te jai kena tai official witness to koribo napare. Tai laga parishioners nimite, tai laga parish te nahole dusra parish te bi, dusra parish laga parish priest laga permission pora witness koribo pare. Nahole tai laga parish te tai official witness ase, representative, church laga representative ase. Tai laga parishioners hoile bi, dusra khan hoile bi, tai laga parish te shadi korile to tai official witness ase. Aru assistant priest, ekta parish te thaka laga assistant priest, law hisab te tai etu asal official witness to nai. Hoile bi, ami khan laga diocese te, Kohima diocese te, bishop laga delegation to sab assistant priest nimite bi di kena ase. Etu parish te tai kot parish te serve kuri ase, etu parish te serve kuribole nimite, etu parish laga parishioners khan nimite official witness kuribole nimite tai nimite delegation di kena ase. Dusra father khan pora official witness nahoile church laga representative hisab te witness kuribole napare. Hoile bi, to bishop, nahoile VG, nahoile parish priest khan dusra parish, dusra father khan nimite delegation dibo pare. Delegation dile tai bi official witness kuribo pare. Nahoile dusra khan to official witness kuribole nware. Aru third condition Catholic marriage laga to parties aru official witness na hoi kena dusra duita witness khan to thakibo lage. To mota bi hobo pare, maiki bi hobo pare. Hoile bi to witness kuribole nimite tai khan at least 18 years age to thakibo lage. Duijon to, etu mota aru maiki consent to exchange kurise, to certify kuribole nimite witness duijon to thakibo lage. Etu tinta condition to fulfill kurile to ekta marriage to Catholic marriage ase. To Catholic marriage laga form to etu ase. Ami khan life te, society te besi bar manu khan to shadi korise koi thake, shadi na kori kena tai khan shadi korise koi thake. Ketiaba to ami khan laga community te besi bar to thaki ase, manu khan to chokra chokri khan to morom kori kena, elope kori kena thake. Nahole tai khan to milai kena ekta family te, family banai kena thake. Officially church pora bi shadi kora nai, nahole civil marriage bi na kori kena tai khan milai kena thaki ase family nisina. Society te hoile to tai khan shadi korise, shadi kori kena eki sath thaki ase. Etu situation te koi ase living in concubinage. To living relationship hi ase, tai khan to shadi kora nai. Etu karne tai khan nimite officially, legally ki eku bhi obligation nai. Tai khan eki sath thaki ase, ek din to chari kena jabo koi, bhi chari kena jaile bhi officially tai khan nimite eku bhi obligation nai. Etu concubinage ase, koi thaki ase. Etu to asal to marriage nai, shadi nai, tai khan eki sath thaka hi ase. Asal to Catholic khan nimite church pora recommend kora to eki faith te thaka khan manu khan ke shadi koribi koi kena recommend korai. Ki nimite ase? Shadi korile to ekta family to banai thaki ase. Ekta family to milai kena thaki bola nimite dhorom to eki thakile to, vishwas to eki thakile to, principles to eki thakile to, tai khan to milai kena thaki bole aram ase. Etu karne tai khan nimite eki dhorom te thaka khan logote shadi koribole koi ase. Hoile bi etu to cut and dried last rule to nai. Dusra dhorom te thaka khan logote shadi koribole mon thakile to shadi koribole pare. Hoile bi etu Catholic khan ko church pora Catholic khan ko ketia bi abandon na koribo. Tai khan laga faith te thakibole mon thakile to dusra faith te thaka khan to dusra dhorom te thaka khan ke logote shadi koribole mon thakile se koile to church to special permission to di thake. Etu ase dispensation. To marriage laga dispensation kora to eneka special permission to di kena ekta Catholic dusra morom te, dhorom te thaka khan logote shadi kori kena bohibo pare. To Catholic to tai laga nijar dhorom to rakhibo pare, aru dusra to tai laga nijar dhorom to rakhibo pare. Etu mixed marriage or interfaith marriage hoile to interfaith marriage bi sacramental marriage bi hobo, non sacramental marriage bi hobo. Moi age te explain kora nisina sacramental marriage ekta Catholic dusra Catholic logote shadi korile to sacramental marriage ase. Aru interfaith marriage bhitor te hoile to ekta Catholic, dusra ekta non-Catholic Christian logote bishop laga permission loi kena shadi korile to etu bhi sacramental marriage ase. Catholic khan nimite non-sacramental marriage bhi thaki ase. Ekta Catholic, ekta non-Christian logote, Hindu nahole Muslim nahole, to dusra Christian denomination te na thaka khan logote, non-Christian logote shadi korile to bishop laga dispensation loi kena shadi korile to etu bhi marriage ase Catholic Church te, hoile bhi etu non-sacramental marriage ase. Etu interfaith marriage nimite church te kiba condition ase, bishop laga permission pabole nimite, dispensation pabole nimite. Ki ki ase etu condition to? Condition to first etu ase, to Catholic party. To non-Catholic Christian logote hoile bhi, non-Christian logote hoile bhi shadi kuribole nimite Catholic party to first promise kuribo lage, ami Catholic faith to ketia bhi na charibo. Tai Catholic faith to charibole hoile to tai khan to bahar te, church laga bahar te ulai kena shadi kuribo pare, etu nimite church laga permission eku bhi nalage. Hoile bhi church pora tai khan ke charibole mon nai, etu karne tai nijar faith te thakibo koile to tai nimite permission diye. Etu karne tai promise kuribo lage, tai faith to na charibo. Secondly, tai promise kuribo lage, tai Catholic faith te thaki kena bacha khan to kiman shadi kuri kena kiman bacha khan pabole ase, etu bacha khan ko Catholic faith sikhai dibo. Tai khan ko Catholic faith te pali kena anibo koi kena promise kuribo lage. Para tak. Kale mane shadi kora piche te dusra party to non-Christian ase, nahole non-Catholic ase, tai to ekdam strong hoi kena, nai, moi laga bacha Catholic te na paribo koile to etu party pora eku bhi kuribole bhi na pare. Etu karne para tak tai Catholic faith te bacha khan ko palibo koi kena promise kore. Aru third condition to etu ase, etu Catholic party pora kora laga promise non-Catholic party logote janai dibo lage, shadi kora age pora janai dibo lage. Etu tinta condition to fulfill korile bishop pora tai khan nimite mixed marriage koile bhi, disparate occult marriage koile bhi, etu nimite bishop pora permission to di thake. Thank you.